Helo a chroeso i sesiwn adolygu ar gyfer TGAU, Bwyd a Maeth ac yn benodol o'r fferm i'r fforc. Gadewch ni edrych ar y fanyleb. Pwrpas yr uned hon yw datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth o fwyd a maeth a pharatoi a choginio bwyd. Mae'r wers hon yn seiliedig ar uned 1, rhan 1.6 o'r fferm i'r fforc. Arholiad digidol yw'r asesiad sy'n cynnwys 40% o'r holl gymhwyster ac mae'r arholiad yn cynnwys 80 marc. Mae hyn yn rhan o adran 1.6.2 Bwyd a'r amgylchedd. Amcanion y wers. Yn y wers hon, byddwch yn dysgu am ddulliau a ddefnyddir i gludo bwyd, manteision ac anfanteision prynu yn lleol, a materion amgylcheddol sy'n gysylltiedig â bwyd. Ar meini prawf llwyddiant, wel, erbyn diwedd y sesiwn, dwi'n gallu disgrifio'r dulliau a ddefnyddir i gludo bwyd, esbonio'r manteision a'r anfanteision o brynu bwyd yn lleol, ac asesu'r materion amgylcheddol sy'n gysylltiedig â bwyd. Nawr, gadewch i ni edrych ar ein geiriau allweddol ar gyfer y sesiwn hon. Wel, yn gyntaf, tlodi bwyd. Mae hyn yn golygu diffyg mynediad at ddigon o fwyd fforddiadwy a meithlon, yn aml oherwydd incwm isel neu gostau byw cynyddol. Rhif 2, ôl-troed carbon. Mae hyn yn golygu cyfanswm y carbon deuocsid a nwyon tŷ gwydr eraill sy'n cael ei hallyrru i'r atmosffer yn ystod cynhyrchu, cludo a gwaredu cynnyrch gan gynnwys bwyd. Rhif 3, gwerth meithol. Mae hyn yn cyfeirio at faint o feitholion hanfodol fel fitaminau, mwynau neu brotein mae bwyd yn ei gynnwys. Y pethau sy'n bwysig ar gyfer cynnal iechyd a chadw'n iach. Rhif 4, milltiroedd bwyd. Mae hyn yn golygu'r pellter y mae bwyd yn ei deithio o'r man lle mae'n cael ei gynhyrchu i'r man lle mae'n cael ei werthu. Po fwyaf o filltiroedd bwyd, y mwyaf yw'r effaith amgylcheddol o gludiant. Rhif 5, cynaliadwyedd. Mae hyn yn golygu'r gallu i gynnal neu gefnogi proses fel cynhyrchu bwyd dros y tymor hir heb ddisbyddu adnoddau nac achosi niwed i'r amgylchedd. Nawr, gadewch i ni edrych ar daith bwyd a'i heffaith ar yr amgylchedd. Mae llawer o'r cynhyrchion bwyd rydyn ni'n ei prynu mewn archfarchnadoedd wedi dod o bell. Y rheswm am hyn ydy bod angen tyfu bwyd mewn rhai mannau o amgylch y byd yn dibynnu ar yr hinsawdd, ac weithiau rydym yn dibynnu ar fwyd sy'n cael ei wneud neu ei dyfu mewn gwledydd eraill. Hefyd, mae gwahanol fwydydd ar gael ar wahanol adegau o'r flwyddyn oherwydd y tymhorau.
enghraifft, yn y Deyrnas Unedig, mae mefus fel arfer yn ei tymor yn ystod misoedd yr haf, ond gellir ei prynu drwy'r flwyddyn trwy ei mewnforio o wledydd eraill. Mae bwyd wedi fewnforio yn teithio i archfarchnadoedd gan ddefnyddio gwahanol ddulliau cludo fel cychod, awyrennau, tryciau a cheir. Ôl-troed carbon. Wel, mae'r term ôl-troed carbon yn cyfeirio at gyfanswm y carbon deuocsid, CO2, a nwyon tŷ gwydr eraill a ryddheir i'r atmosffer yn ystod cynhyrchu a chludo bwyd. Mae hyn yn cynnwys yr ynni a ddefnyddir i dyfu, prosesu a symud bwyd o un lle i le arall. Mae cludiant yn rhan fawr o hyn. Mae symud bwyd mewn cwch, tryc neu awyren yn defnyddio tanwydd ffosil sy'n rhyddhau carbon deuocsid i'r aer. Mae hyn yn cyfrannu at gynhesu byd-eang sy'n achosi newid hinsawdd. Felly, mae lleihau'r pellter y mae bwyd yn teithio pan fo'n bosibl yn bwysig wrth helpu i leihau ein ôl-troed carbon a lleihau'r effaith ar y blaned. Nawr, gadewch i ni edrych ar rai cwestiynau i weld beth rydyn ni wedi ddeall hyd yn hyn. Dyma'r cwestiwn cyntaf. Pam mae rhai cynhyrchion bwyd yn cael ei mewnforio i'r Deyrnas Unedig? Mae yna ddewis o 4 ateb yma. A. I gynyddu'r amrywiaeth o fwyd sydd ar gael. B. Oherwydd ei bod yn rhatach i'w cynhyrchu dramor. C. Oherwydd ei bod yn ei tymor mewn gwledydd eraill, gan ganiatáu iddynt fod ar gael drwy gydol y flwyddyn. Neu ech, oherwydd ei bod yn well i'r amgylchedd. Felly, cymerwch ychydig o eiliadau neu gwasgwch pause mwyn meddwl am hyn, meddwl am yr ateb cywir. A pan ydych chi'n barod, ail ymunwch. A'r ateb cywir ydy ec, oherwydd ei bod yn ei tymor mewn gwledydd eraill, gan ganiatáu iddynt fod ar gael trwy gydol y flwyddyn. Reit, mi edrychwn ni ar gwestiwn arall. Pa un o'r canlynol nad yw'n ddull a ddefnyddir i gludo bwyd wedi i'w fewnforio? Felly pa un sydd ddim yn ddull o gludo bwyd? A mae yna 4 opsiwn yma eto. A. Cychod. B. Awyrennau. Ec. Beiciau ac ech. Tryciau. Felly cymerwch ychydig o eiliadau i feddwl am hwn. Iawn, a'r ateb ydy ec beiciau wrth gwrs. Nid ydy beiciau yn ddull a ddefnyddir i gludo bwyd wedi ei fewnforio. Felly gobeithio eich bod wedi cael y cwestiwn yna yn gywir. Nesa. Beth mae'r term ôl-troed carbon yn cyfeirio ato? A. Swm yr arian sy'n cael ei wario ar gynhyrchu bwyd. B. Yr ynni a ddefnyddir i dyfu bwyd. Ec. Cyfanswm y carbon deuocsid a ryddheir wrth gynhyrchu a chludo bwyd. Neu ech. Nifer y tryciau a ddefnyddir i gludo bwyd. Felly eto cymerwch chydig o eiliadau i feddwl ac i ddewis yr ateb. A'r ateb cywir ydy ec, cyfanswm y carbon deuocsid a ryddheir wrth gynhyrchu a chludo bwyd. Nawr gadewch i ni edrych ar yr hyn sy'n digwydd pan fyddwn ni'n prynu bwyd lleol a'r effaith ar ein ôl-troed carbon. Felly cefnogi cynhyrchu bwyd lleol. Mae prynu bwyd lleol yn golygu prynu cynhyrchion sy'n cael eu tyfu neu eu gwneud ger lle rydych chi'n byw, yn aml gan ffermwyr neu siopau lleol. Mae hyn yn helpu i leihau'r pellter y mae angen i fwyd deithio, sy'n golygu bod llai o danwydd yn cael ei ddefnyddio i'w gludo.
O ganlyniad, mae llai o allyriadau carbon sy'n helpu i leihau eich ôl-troed carbon a gall leihau effaith cynhesu byd-eang hefyd. Dyma fanteision prynu bwyd lleol. Mae'n cefnogi ffermwyr a chynhyrchwyr lleol sy'n helpu ein heconomi leol i dyfu. Mae'n creu swyddi o fewn y gymuned leol ac mae hynny o fudd i bobl yn yr ardal. Mae'n lleihau'r angen am fewnforio a all olygu prisiau is i ddefnyddwyr. Mae bwyd yn fwy ffres gan nad yw wedi cael ei gludo pellteroedd hir. Mae gan fwyd werth meithol uwch gan fod bwydydd lleol fel arfer yn cael ei casglu ar yr amser cywir ar gyfer aeddfedrwydd. Ac mae gennym fynediad at gynnyrch tymhorol. A da ni'n gwybod bod bwyd ar ei orau pan fydd yn ei dymor. Milltiroedd bwyd. Mae term milltiroedd bwyd yn cyfeirio at y pellter y mae bwyd yn ei deithio o'r lle mae'n cael ei dyfu neu ei gynhyrchu i'r lle mae'n cael ei werthu. Enghraifft, bydd gan fefus a dyfur yn lleol milltiroedd bwyd bach iawn gan nad ydynt yn teithio'n bell cyn iddynt gael ei gwerthu. Fodd bynnag, bydd gan orenau sy'n dod o Sbaen ac sy'n cael ei cludo mewn awyren a lori milltiroedd bwyd llawer uwch. A wedyn, enghraifft milltiroedd bwyd. Mae gan fefus lleol lai o milltiroedd bwyd nag orenau a fewnforir sy'n teithio pellter hirach. Mae hefyd yn bwysig meddwl am ba mor bell rydych chi'n teithio i brynu bwyd. Os ydych chi'n gyrru neu mynd ar fws i'r archfarchnad, mae'n ychwanegu at y milltiroedd bwyd. Ond os ydych chi'n cerdded neu'n beicio, nid ydych chi'n cynyddu milltiroedd bwyd ac rydych chi hefyd yn helpu eich iechyd. Manteision lleihau milltiroedd bwyd a phrynu'n lleol. Wel, mae sawl bydd neu sawl mantais i gefnogi bwyd a busnesau lleol. Yn gyntaf, mae'n helpu siopau lleol i aros ar agor. Mae siopan lleol yn sicrhau y gall busnesau bach barhau i redeg. Yn ail, mae'n cadw arian yn y gymuned. Mae mwy o'r arian rydych chi'n ei wario mewn siopau lleol yn aros yn eich ardal leol, a gall hynny helpu'r economi leol i dyfu. Creu swyddi. Mae busnesau lleol yn aml yn cyflogi pobl yn eich ardal gan gefnogi'r gymuned. Mae'n ychwanegu cymeriad at eich tref. Mae siopau annibynnol yn gwneud eich tref yn unigryw ac yn aml yn cyfrannu at ddigwyddiadau a gweithgareddau lleol. A dyma ragor o fanteision. Mae'n cefnogi'r amgylchedd. Mae busnesau lleol fel arfer yn defnyddio mannau sy'n bodoli'n barod, sy'n lleihau'r angen am adeiladau newydd ac effaith amgylcheddol adeiladu. Ôl-troed carbon is. Mae archfarchnadoedd sy'n mewnforio llawer o gynhyrchion yn tueddu i gael ôl-troed carbon mwy. Mae siopau lleol ar y llaw arall yn aml yn gwerthu bwyd tymhorol a rhanbarthol nad yw'n teithio'n bell. Hyrwyddo talent lleol. Mae llawer o siopau lleol yn gwerthu cynhyrchion wedi gwneud â llaw neu gynhyrchion unigryw gan gefnogi busnesau bach a thalent lleol. Profiad siopa mwy personol. Mae siopa mewn busnesau lleol yn caniatáu i chi ryngweithio ar siopwyr, y bobl sy'n gweithio yn y siop neu sy'n berchen ar y siop, a hefyd siopwyr eraill, gan ei wneud yn brofiad mwy pleserus. A'r casgliad? Wel, i gloi, nid yn unig y mae siopa'n lleol o fudd i'r amgylchedd drwy leihau milltiroedd bwyd ac allyriadau carbon, ond mae hefyd yn cryfhau'r economi a'r gymuned. Drwy gefnogi cynhyrchu bwyd lleol, rydych chi'n helpu i greu dyfodol mwy cynaliadwy i'ch ardal ac yn cyfrannu at amgylchedd cryfach
ac iachach. Rhai cwestiynau gwir neu gau rwan. Mae prynu bwyd lleol yn helpu i leihau allyriadau carbon oherwydd ei fod yn lleihau'r pellter y mae angen i fwyd deithio. Wel, os ydych chi wedi bod yn gwrando, mi fydd hwn yn ddigon hawdd. Felly, cymerwch ychydig o eiliadau i feddwl. Ydy hwnna'n wir neu'n gau? A'r ateb ydy gwir wrth gwrs. Ymlaen i'r nesaf. Mae bwyd lleol bob amser yn costio mwy na bwyd wedi'i fewnforio oherwydd ei fod yn cael ei dyfu ymhellach i ffwrdd. Felly mae'n bwysig darllen cwestiynau'n ofalus yn dydy. Diolch yn siŵr bod chi'n deall y cwestiwn yn hollol gywir. Felly mae bwyd lleol bob amser yn costio mwy na bwyd wedi'i fewnforio oherwydd ei fod yn cael ei dyfu ymhellach i ffwrdd. Gwir neu gau? Meddyliwch am hwnna am rai eiliadau. A'r ateb ydy gau. Achos dydy'r bwyd lleol ddim wedi cael ei dyfu ymhellach i ffwrdd. Mae hwnna'n anghywir yn dydy. A'r nesaf. Gall siopan lleol helpu i greu swyddi a chefnogi'r economi leol. Gwir neu gau? A'r ateb ydy gwir. Nawr gadewch ni edrych ar dylodi bwyd yn y Deyrnas Unedig a'i effaith ar iechyd. Mae tlodi bwyd yn dod yn broblem fwy yn y Deyrnas Unedig gyda mwy o deuluoedd yn ei chael hi'n anodd fforddio bwyd iach. O ganlyniad, mae llawer yn dewis bwydydd rhatach sydd yn aml yn uchel mewn brasterau a siwgrau. Gall hyn arwain at ddau gwael at ddiet gwael, dylai hwnna ddweud, dwi'n meddwl, a chynyddu risg o broblemau iechyd fel clefyd y galon a diabetes. Mewn rhai achosion, efallai y bydd teuluoedd hyd yn oed yn hepgor prydau bwyd, yn mynd heb brydau bwyd, oherwydd na allant fforddio digon o fwyd. Mae sawl ffactor yn cyfrannu at y cynnydd mewn tlodi bwyd. Mae gan lawer o bobl incwm isel neu incwm sy'n gostwng yn mynd i lawr, tra bod cost gynyddol biliau ynni yn ei gwneud hi'n anoddach fforddio gwresogi a phrynu bwyd. Yn ogystal, mae pris bwyd yn codi, sy'n golygu na all teuluoedd brynu cymaint ag yr oeddent yn arfer ei brynu. Mae newidiadau yn y system fydd daliadau, benefits, ad-daliadau, benthyciadau a diweistra yn gwneud y sefyllfa hyd yn oed yn waeth i rai pobl. Effaith tlodi ar ddiet plant. Mae tlodi bwyd yn arbennig o bryderus i blant, gan y gall effeithio ar ei mynediad at y maetholion hanfodol sydd eu hangen arnynt ar gyfer twf a datblygiad. Gall diet gwael arwain at ddiffygion maetholion ac arferion bwyta afiach mewn plant. Yng Nghymru, mae pob myfyriwr ysgol gynradd yn cael prydau ysgol am ddim yn ystod y tymor, sy'n helpu rhai plant i gael y bwyd sydd ei angen arnynt. Fodd bynnag, pan ddaw gwyliau'r ysgol, mae llawer o blant yn colli mynediad at y prydau hyn, ac efallai y byddant yn profi prinder bwyd, neu'n gorfod mynd gorfod hepgor prydau bwyd. Wedyn, da ni'n mynd i edrych ar fanciau bwyd a ffordd i helpu. Mae'n siŵr eich bod chi yn ymwybodol o fanciau bwyd, efallai bod banc bwyd ger lle ydych chi'n byw. Mae banciau bwyd yn dod yn fwy cyffredin fel ffordd o gefnogi pobl mewn angen. Mae banciau bwyd yn casglu eitemau bwyd nad ydynt yn darfodus, felly bwydydd nad ydynt yn difetha'n hawdd, tiniau a phethau felly. Maen nhw'n casglu nhw gan busnesau, ysgolion, eglwysi ac unigolion. Yna rhoddir y rhoddion hyn i bobl sy'n cael trafferth fforddio bwyd. Mae banciau bwyd yn chwarae rhan bwysig wrth helpu teuluoedd sy'n wynebu tlodi bwyd trwy ddarparu'r bwyd sylfaenol sydd ei angen arnynt.
Rhagor o gwestiynau yma. Beth am edrych ar rai cwestiynau i ymarfer. Beth yw un o brif ganlyniadau tlodi bwyd yn y DI? Felly mae yna 4 opsiwn. A. Mae pobl yn bwyta mwy o lysiau. B. Yn aml mae pobl yn prynu bwydydd rhatach sy'n uchel mewn braster a siwgr. C. Mae gan deuluoedd fwy o arian i wario ar fwydydd iach. Neu ech, gall pawb fforddio bwyta allan yn rheolaidd. Felly cymerwch chydig o eiliadau i feddwl am hynna. A'r ateb cywir ydy B. Yn aml mae pobl yn prynu bwydydd rhatach sy'n uchel mewn braster a siwgr. Felly gobeithio gawsach chi yr ateb yn gywir yn fanna. Dyma'r ail gwestiwn. Sut mae tlodi bwyd yn effeithio ar ddiet plant? A. Mae plant yn bwyta mwy o ffrwythau a llysiau. B. Efallai na fydd plant yn cael digon o feutholion hanfodol ar gyfer twf iach. Ec. Mae gan blant fynediad at brydau bwyd mwy maethlon. Neu ech. Mae plant bob amser yn derbyn prydau ysgol am ddim yn ystod y gwyliau. Felly 4 opsiwn, cymerwch chydig o eiliadau i feddwl. Unwaith eto, mae'n bwysig iawn eich bod yn darllen pob opsiwn yn ofalus. Rhag ofn bod un neu 2 ohonyn nhw yn agos iawn at ei gilydd yn dweud rhywbeth yn debyg, felly mae yn bwysig darllen pob un gair am air cyn gwneud eich penderfyniad. A'r ateb yw B. Efallai na fydd plant yn cael digon o feutholion hanfodol ar gyfer twf iach. Y trydydd cwestiwn. Pa rôl mae banciau bwyd yn ei chwarae wrth helpu'r rhai sy'n profi tlodi bwyd? A. Maent yn darparu ffrwythau a llysiau ffres i bawb. B. Maent yn gwerthu bwyd am gost is i deuluoedd mewn angen. Ec. Maent yn casglu ac yn dosbarthu bwyd nad yw'n ddarfodus i bobl mewn angen. Ac neu ech. Maent yn darparu cymorth ariannol i deuluoedd i brynu bwyd. Felly pa un o'r rheina ydy'r ateb cywir? Cymerwch chydig o eiliadau i feddwl. A'r ateb ydy ec. Maent yn casglu ac yn dosbarthu bwyd nad yw'n darfodus, felly bwyd sydd ddim yn pydru, pethau fel ffa mewn tiniau, a chimo reis mewn pecynnau, y math yna o beth, i bobl mewn angen. Nawr, gadewch ni edrych ar gwestiwn arholiad enghreifftiol. Mae hwn yn gwestiwn 8 marc. Mae Elis wedi symud yn ôl i Gymru yn ddiweddar ac mae eisiau bwyta mwy o gynnyrch Cymreig. Aseswch y manteision a'r anfanteision i Elis o brynu bwyd yn lleol. Felly, dwi'n awgrymu bod chi'n gwasgu pause yma ac yn trio ateb y cwestiwn yma. Gobeithio bod gennych chi lifnodiadau neu rhywbeth wrth law. A triwch ateb y cwestiwn yma. Cymerwch cymaint o amser a dych chi angen. A wedyn pan dych chi'n baro, pan dych chi yn hapus bod chi wedi rhoi cynnig da ar ateb y cwestiwn, yna ail ymunwch ar fideo, achos ar y sleidiau nesaf dwi'n mynd trwy yr atebion a ddisgwylir yma o ran asesu y manteision a'r anfanteision i Elis o brynu bwyd yn lleol. Felly gwasgwch pause a dewch yn ôl pan ydych chi'n barod. Felly, nhw'n ni ddechrau trwy edrych ar y manteision. A dyma rai atebion posibl. Felly gall atebion gyfeirio at y canlynol. Felly y fantais fwyaf amlwg ydy
manteision amgylcheddol. Trwy brynu bwyd yn lleol, mae Elis yn fwy eco-gyfeillgar am y rhesymau canlynol. Gall hyn leihau'r nifer o filltiroedd sy'n gysylltiedig â chludo bwyd, a lleihau yr allyriadau carbon sy'n gysylltiedig â bwyd sy'n cael ei fewnforio o wledydd eraill, sydd yn aml yn defnyddio lorïau, amlwythu llongau a hyd yn oed cludiant awyr. Wedyn yr ail bwynt, gall hyn leihau cyfanswm y gwastraff plastig. Mae'n debygol y bydd llai o ddefnydd pecynnu ar fwyd sy'n cael ei werthu'n lleol, gan ei fod yn tueddu i fod yn fwyd ffres, a gall hyn leihau faint o blastig sy'n mynd i safleoedd tirlenwi ac i'r cefnforoedd, a thrwy hynny ddiogelu bywyd gwyllt ac ecosystemau. Wedyn y trydydd pwynt o dan manteision amgylcheddol, gall hyn annog arferion amaethyddol cynaliadwy. Mae ffermwyr lleol yn aml yn defnyddio technegau ffermio eco-gyfeillgar fel cylchdroi cnydau a ffermio organig, sy'n gallu arwain at briddoedd iachach, llai o ddefnydd o blaleiddiaid, mae hwnna'n air anodd, a gwell cadwraeth o fioamrywiaeth leol, gan gyfrannu at gynaliadwyedd amgylcheddol. A wedyn, manteision economaidd ydy'r ail fantais amlwg. Trwy brynu bwyd yn lleol, mae Elis yn cefnogi tyfwyr, ffermwyr a chynhyrchwyr lleol. Gall y gefnogaeth hon roi hwb i'r economi leol drwy greu swyddi, cyfrannu at dwf economaidd a sicrhau bod mwy o arian yn cylchredeg yn y gymuned, gan fod o fudd i fusnesau a gwasanaethau lleol. A wedyn mantais arall ydy cynhwysion ffres neu dymhorol. Trwy siopan lleol mewn marchnadoedd ffermwyr o bosibl, mae Elis yn elwa o gynhwysion ffres neu dymhorol gyda gwerth maethol uwch gan ei bod yn cael ei casglu pan maen nhw ar eu mwyaf aeddfed. Mae hyn yn arwain at well ansawdd oherwydd nad oes angen ei storio am gyfnod hir gan nad ydyn nhw'n teithio pellteroedd hir. Mae bwydydd tymhorol yn aml yn fwy blasus a gallent ychwanegu mwy o amrywiaeth at ddiet dyddiol ac wythnosol Elis. A wedyn yr ail bwynt yma. Efallai bydd Elis yn fwy mentrus gyda bwyd a choginio gan bod yn rhaid i berson sy'n prynu'n lleol brynu'r hyn sydd ar gael yn dymhorol neu ar y diwrnod. Gallai hyn annog Elis i fwyta bwydydd mwy amrywiol sy'n aml yn cael ei tyfu ac sy'n gallu cynnig mwy o fanteision iechyd o'i gymharu â bwyd sydd wedi ei becynnu ymlaen llaw. Felly dyna'r fanteision, o'n i ymlaen rwan i edrych ar yr anfanteision. Felly dyma'r anfanteision a dyma atebion enghreifftiol, gall atebion gyfeirio at y canlynol, felly dyma rai atebion enghreifftiol i chi. Felly, anfanteision, cost uwch ydy un o'r anfanteision mwyaf amlwg. Gallai prynu bwyd yn lleol fod yn ddrytach i Elis. Gallai cost y cynnyrch fod yn fwy oherwydd bod y cynnyrch neu'r nwyddau yn cael eu cynhyrchu ar raddfa lai a raddfa fach a allai olygu bod llawer o brosesau tyfu neu gynhyrchu yn cael eu gwneud â llaw. Gall hyn arwain at gostau llafur cynyddol a chyfeintiau cynhyrchu llai, gan arwain at brisiau uwch o'i gymharu â nwyddau mas gynnyrch, felly nwyddau sy'n cael eu cynhyrchu ar raddfa fawr iawn felly. A wedyn yr ail anfantais, dewisiadau cyfyngedig. Efallai na fydd Elis yn gallu cael y cynnyrch y byddai'n hoffi ei gael yn lleol, oherwydd y patrymau tywydd anghyson yng Nghymru. Gallai fod dewis cyfyngedig o bethau y gellir ei magu neu ei tyfu'n lleol. Efallai na fydd Elis yn gallu dibynnu ar gyflenwyr, sydd efallai ddim yn gallu cynhyrchu digon i ateb y galw. Gall hyn olygu bod Elis yn llai abl i gynllunio bwydlenni wythnosol, oherwydd nad yw'n gwybod pa fwyd sydd ar gael. Wedyn, anfantais, mae ddrwg gen i, anfantais arall ydy mwy o wastraff bwyd.
Weithiau gall prynu cynnyrch lleol arwain at fwy o wastraff bwyd. Mae bwyd lleol yn aml yn golygu oes silff byrrach, gan ei fod yn ffres ac yn rhydd o gadwolion. Gall hyn arwain at gynnyrch sy'n difetha'n gyflymach os na chaiff ei ddefnyddio'n gyflym. Byddai hynny'n arwain at daflu bwyd pan na chaiff ei ddefnyddio cyn iddo fynd yn ddrwg. Da iawn bawb, diolch am wylio'r fideo hwn ar y thema bwyd a'r amgylchedd o'r fferm i'r fforc. Triwch y cwis sydd ar gael o dan y tab adnoddau mwyn profi eich dealltwriaeth o gynnwys y sesiwn hon. Pob lwc gyda'r cwis a phob lwc yn eich aroliadau.